Nyob zoo nawb tsoom saib sawv daws na, hnub no tuaj koom tus txiv ntxawm lawv rooj neeb kho tsev na. Tab tom ua neeb hauv tsev na, ho qhov no ces yog cov tub qa tub num los yog cov hluas lawv tab tom teej cov ntshav ciaj noj los yog tej khawj nai, tej plab hnyuv na. Tab tom teej tau ces sawv daws tab tom pib yuav noj na. Saib cov tom no no, cov tom no tseem saj nplawg ntia xwb na, tsis tau yog noj tiag tiag thiab na. Cov no cov khawj nai na, cov plab hnyuv no no, tab tom tov tau yuav luag tiav na. Tseem tab tom xuam, tseem tab tom suam cov txuj lom dos no rau na. Lawv tseem tab tom tov cov ntshav no seb puas ciaj na. Tam sim no ces lawv tov tau na, lawv tov tau ces lawv pib noj zom zaws na. Tam sim no cov hluas tab tom txhoov nqaij na, tab tom luas cov nqaij no yuav muab coj los suam ua cov ntxuag na, ho ib co ces yuav muab coj los txhoov hau xyaw zaub ua zaub na. Lawv muaj tsib rau leej ua hauj lwm xwb na, nyob rau ntawm lub rooj no na. Daim ntawm koj ces suam kib ua roj xwb ne. Suam kib ua roj ces yuav cov roj coj los kib zaub kib no, cov kiav roj ces coj los xyaw zaub xwb na. Cov no ua ntxuag na. Ua zoo tsam rau daim ntaub hauv. Yog cov tav no, cov tav no coj los hau xyaw zaub. Kuv xav, kuv xav kawg thiab, tab sis koj hais ntej xwb. No thiab nqaij roob tau kawg no. Yog no yuav luas cov ntshis no coj los ua cov ntxuag na. Tuaj koom rooj neeb ntawm no na ces yog li cov hluas lawv yuav txua tus pas kho tus pas no yuav tshum txiv maj phaub saum no coj los noj ua si coj los haus kua na. Tsuav puas laib npaj no na. Ob leeg nkaus no tus pas no loj ntev kawg nkaus na. Yog tshum, tshum seb puas laib na. Txua tus pas muab hliav ntse ntse ces coj pais hno na. Poob nthav ib lub lauj npaj no. Poob ib lub. Tshum thiab, tab tom yuav tau ntawm poob nthav lub thib ob lauj npaj no. Yog no ces yog no rho rab uas tau xob no tsuav tsuag tsuag xwb na yog no. Yog no rho uas riam cuaj puas na, riam plab. Ntawm koj twb yuav luag tshaj hauv os. Tas yog coj los txhoov yuav muaj taw. Tev txiv maj phaub noj na, tev txiv maj phaub noj, tev maj phaub haus kua na tsoom phooj ywg na. Tuaj ua qab ua num no ces koom neeb rau ntawm kwv tij no ces ib tsob mas phauj nyob ntawm qab tsag ces tshav kub kub kawg li na, qhuav siab kawg ces cov hluas hais tias tshum txiv mas phauj coj los noj ua si thiab haus kua no. Lub tom ntej zog tod loj kawg na, lub tom ntej zog tod na. Laus thiab. Lub ntawm koj twb tawg lawm yom? Tawg me ntsis yom? Twb los kua, kua twb nrog. Tab tom yuav laib na, tev tau ib nrab ntau na no. Ntawm koj tau los? Tab tom cov qhov muag ntawm koj kheev nkaus cov qhov muag uas txiv maim kub yom? Tho na, tho kom tshab tso yuav coj pais hliv rau hauv kab tis, ces yuav hliv ib leeg ib me nyuam khob hauv ua si na. Thaum ntawm koj ntag los? Tab tom puv puv yog. Cov dej ntawm koj mas cov nws tsis tau laus heev no mas puv tshaj plaws lawm. Hliv soj puas laib? Hliv kiag rau koj tus ntag na. Los tib cov me ntsuab xiab ntshiab si li no na. Muaj zog zoo tshuaj tib si na, no muaj vitamin tib si na. Peb lub li puv qab tid na. Muab tsoo kiag li no na, yuav faib sawv daws noj ua si. Hliv kiag lub thib peb na. Tau mus cas? Laib ntag. Cov hlais tes yog. Cov hluas los yog cov kwv tij tab tom noj maj phaub nplawg ntias na. Tho tau cov kua rau kab tis lawm ces noj cov hlwb no ua ntej, noj cov maj phaub no ua ntej, noj cov nuab na. Ua neeb ntev loo no tej zaum kuj yuav ze rau qhov yuav nqis neeb tseem tsawv lawm thiab na. Txiv plig twb hu plig na no. Ntawm no yog uas lawv cub mov hau nqaij ua zaub rau ntawm no na. Cov poj niam lawv nyob coob rau ntawm no na. Lawv ua zaub mov tiav na ces lawv los zaum li no xwb. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws cov uas nej los saib kuv, peb mam sib ntsib dua.